Kardom jirpo jirpi atum, we all know, kadokave ta chinilo, Karbi Anglong ke nonsi kachelar developing dunbomlang. Ilitum kadokave ta theklonglo, tovar ave, school ave, hospital ave, lapen ke penang an youth atum unemployed, sakori kave atumsi ke-ong. So today in this video, pini chethanpo si nang lake dirty minded of Karbi people. Ilitum non kedobom lake 21st century, lasi apirthe tame chelarponbompo lapen ke monit atum tame chelarponbompo. Bonta laso kachelar along penang an kelangdun-e dopik, especially for the girls, so-arlo atum aphan. When a girl try to build her career, monit atum kelangdun un-e pangchengpo lapen ke sorsardun arere. Especially main ke hem pen angtan kedo atum aphan. Dress ke-en jongsi mesensen pulotangte ahem ke avepin, nat apoisa pen ne puji kepudundun. Room kedo chot pensi nanene long drive travel trips hai kedun pulotangte party girl lahai atum ke lasi poisa do-olo pupu kepudundunji. Ilitum Karbi Anglong ke 80% youth atum ke unemployed, job ave saisi si ke-onglang. Lapen job kelongji puke matha un-epin alamlo. Lasi halatum ta amethang kabor-i pen pothai pu. They might be earning for themselves from something else, but people, monit atum judge dun tongreret, ekdom play girl, party girl lahai atum ke pusi pudundun. It means Karbipi atum abang ke chelardun longlelo, kaiteng dover nangpo pu alo monit atum abang kamatha. Nanglitum jongsi Indian Constitution Fundamental Rights Article 14, 15, 16 along langdamlo tangte women rights pu saiselo. Even Article 39 along tame toklo, so-arlo atum ta pinso atum pen equal rights nangji, equal rights do. Arloso ke room si kedo chot, bonta jirpo jirpi atum pen nanene long drive travel kejui damlok, lapen ke ador keso a-dress si en pulotangte monit atum more than 4G network ansose negative kemathadunji. So if nanghem ingjir jongsi lason pulotangte hala ta play girl, party girl pulo ma? Lasi ilitum abang matha pame nangjilang. Housewife chot pu ma atum aphan paman nangji. Kali. Okay, now talking about the boys. Government job lapen konane job keklem kelongji aphan ke sungpik. Bonta pinso jongsi a-future career aphan chibuildlo, kopine kejor akam klem pulotangte pinso aphan abang ke loser pusi pun rong titi. Lasi ili Karbi atum ning kamatha kachelar nangji dopiklang. Mate ili Karbi atum ke chelardun nanglelo, paprangdun nanglelo, kaiteng si dover nangpo pujan ma? Lasi ilitum matha pon pame lapen positive vibe ke-en abang ta charlipon nangjilang. Only negative abang ke heno. Lasi pini video ke la-ansi kangtonpolo. Nangtum jongsi neli channel along akimi lang pulotangte, please do share, subscribe my YouTube channel. Neli aphan mesensen video nangvanpibomji. Lasi pini video ke la-ansi kangtonpolo. Thank you so much. Bye bye. Kardom. Okay, hello guys. Finally, nangtum akanghon support pen ajok, finally neli channel 18,000. Pa, dopiklo de 18,000. Karbi Anglong monit atum neli channel Klabung Good Life a-channel nang subscribe pidun-etlo. Lapen ke 18,000 ke pleng-etlo, lasi non 2K tangte 20,000 seme keplengpo lasi. Thank you so much everyone, nangtum support pen ajoksi neli channel seme la-an kerengdunlo lasi. Ansose nangrapdunbomtha lapen nang support dunbomtha. So, thank you so much.